This morning tatou tatalo, ia na faalogologo lea i le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. E maualuga lava lou viiga Tama i lenei taeao, lagona foi lou pai mai lo matou Atua e ala i viiviiga ma pesepesega ma le tapuaiga a lau fanau, a o lau faamanuiaga i o matou loto, ona o lo o i ai pea lou Agaga Paia ia te i matou i aso uma, taimi uma, taimi e malosi ai, taimi e vaivai ai, ae faafetai o lo o i ai pea lau afio ia te i matou e faamalosi ia te i matou. Ia faafetai foi i lenei taeao, maua le avanoa matou te faalogologo ai i lau Afioga Paia. Faamanuia oe lo matou Atua i lenei taimi, ina ia aua ne i faalavelaveina la matou faalogo, a ia manino, a ia sao lo matou Atua le laugaina pea o lau upu i so o se tasi e faalogo, ia aemaise foi luga o upega tafailagi o lo o faalogologo mai ai nisi. Ia avea pea le mana o lau upu, e avea lea ma taiala i o matou olaga i aso taitasi. E ala atu le matou tatalo iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. And we all say amen, Amen. and amen. Sue mai lau tusi faamolemole i lenei taeao, 1 Korinito lona mataupu e 4. Faaaogaina fuaiupu ia, fuaiupu e 6 e, i le fuaiupu e 13. This morning's text, 1 Corinthians chapter 4, verses 6 to 13. Last week we started the book of Corinthians, or chapter 4 of the book of Corinthians, by Paul explaining what a minister of the gospel or the servant of Christ or the minister of Christ looks like, according to God's sovereign and perfect will. I le vaiaso na tea nei na amatalia ai ona tatou aoaoina le mataupu e fā, e faatatau la lea i le, i le ata ua aumai e Paulo, i le vaai e tatau ona vaavaai ai tatou i auauna a le Atua ia po o faifeau. That number one, first and foremost, they are servants, that they are under rowers, that they are here to serve the body of Christ. And he also used a second term there, that they are also stewards, that they are here to unpack, to teach, to pastor, to shepherd the flock, and they are stewards of the mysteries of God, or the word of God. I le vaiaso na tea nei, i le vaai o le aposetolo i auauna a le Atua, muamua lava o i latou o auauna. O le isi vaega na tatou vaavaai i ai, o i latou o auauna tausi mea i lea, i le finagalo o le Atua, po o le upu na e aumai ai, fai mai, o e tausi upu lilo a le Atua. O le a le upu lilo? A le Afioga Paia lea a le Atua. O le galuega a le auauna a le Atua ina ia laugaina le upu, ina ia aoaoina le upu, ina ia faamatalaina le upu, ina ia malamalama ma ia aoaoina ma ia aotauina ma ia malolosi le Ekalesia. That the shepherds and the ministers of God's mysteries or God's word are to teach and to equip and to edify, to feed the flock, so that the flock can be strong and strengthened in the will and in the perfect will of God. Number two, we also looked last week that there was the criteria, and the one criteria that Paul brings out and highlights here in our reading or the text last week was that they must be faithful. That's the criteria for the shepherd. That's the criteria for the servants of Christ. That they must be faithful to this work. I le vaavaai ai o Paulo i le auauna a le Atua, e tatau ona vaaia i le auauna a le Atua le faamaoni. Pei o le meaalofa po o le soifuaga o le auauna a le Atua, e tatau ona vaaia ai le vaega lea o le faamaoni, le loto faamaoni i mea uma na te faia, aemaise lava le faamaoni i le folafolaina ma le aoaoina o le upu a le Atua. And the reason for this, we found out in understanding Paul's letter to the Corinthians last week, was that ultimately there will be a time when those ministers of Christ will stand before the Lord. They will be judged at a criteria. There will be a criteria that they will be judged. And it says there in verse 5, therefore judge nothing before the time until the Lord comes, who will both bring to light the hidden things of darkness and reveal the counsels of the heart, that the motive in which the shepherds or which the ministers of Christ continue to carry out this work is of great importance and is what the Lord will consider at the time of judgment of the ministers. E i ai le aso e faamasinoina ai foi auauna a le Atua i le loto na fai ai le galuega. O aua o mea a le Atua, e le faamasinoina mea a le Atua i mea vaaia. Pei o le tagata, o tagata e faamasino le manaia o se mea, le aulelei mai o le tino mai o mea, a o le Atua e faamasino le loto. So pei o le faamalosi lena na malamalama ai tatou le vaiaso na tea nei. Ae o le taeao la lenei e faaauauina ia le fuaiupu ina ua vaai Paulo i le i le valaauina o le olaga o le tagata auauna, po o le auauna tausi mea, po o le auauna o lo o folafolaina ma aoaoina le upu. O i la i fuaiupu ia le a tatou aoaoina i le taeao lenei, tatou te vaai ai le faaauauina pea e Paulo o le aoaoga lea, a, le aoaoina o le, o le ata o le auauna a le Atua. I le autū la o le tatou mataupu, i le tauleagaina o le auauna a le Atua, a. Here today, we're going to read from verse 6 through to 13, and this is a large portion of the text in chapter 4. But here Paul continues the contrasting of the standards of what Corinth was comparing the servants of Christ or the leaders of the church at the time, but he contrasts it with what they were experiencing as apostles, what they were experiencing as men of God who were standing for the truth, who were leading churches, planting churches, teaching the flock. And the sermon today is really Paul highlighting what it means to be humiliated for Christ. And Paul's experience, he unfolds in these following verses what that actually means, what he was going through. And he shares with the church at Corinth that this whole issue of division is nothing compared to what it means for them as an apostle of Christ, a leader of the church that continues to stand for truth, because they continue to face this experience. And so this is what we were going to be looking at today. Pei la o le taeao lenei, o le tatou vaavaai i fuaiupu ia i le taeao lenei, tatou te maua ai se ata o le vaega o le soifuaga o le aposetolo i le i lona tauleagaina po o lona sauaina po o lona agaleagaina, ae e tele ia o se aoaoga mo tatou a. So today we want to look at those things, how these apostles would experience persecution and suffering for the gospel and suffering for the name of Christ, being humiliated for the name of Christ, and yet in there lies application for us as the church as well. So let us read the text. I'm going to read the full text. Faamolemole, le a faitauina ia fuaiupu ia mai le fuaiupu e 6 i le fuaiupu e 13. I'll read in English for us and then we'll ask our Samoan Bible readers to read. So verse 6. Now these things, brethren, I have figuratively transferred to myself and Apollos for your sakes, that you may learn in us not to think beyond what is written, that none of you may be puffed up on behalf of one against the other. For who makes you differ from another? And what do you have that you did not receive? Now if you indeed, now if you did indeed receive it, why do you boast as if you had not received it? You are already full. You are already rich. You have reigned as kings without us. And indeed, I could wish you did reign, that we also might reign with you. For I think that God displayed us, the apostles, last, as men condemned to death, for we have been made a spectacle to the world, both to angels and to men. We are fools for Christ's sake, but you are wise in Christ. We are weak, but you are strong. You are distinguished, but we are dishonored. To the present hour we both hunger and thirst, and we are poorly clothed and beaten and homeless. And we labor, working with our own hands. Being reviled, we bless. Being persecuted, we endure. Being defamed, we entreat. We have been made as the filth of the world, the offscouring of all things until now. A faitauina le fuaiupu e 6 ia, a, i le fuaiupu e 13 faamolemole ia, le ausoe, ua ou faatatauina ia mea ia te i māua ma Apolo ona o outou, ina ia aoaoina ai outou ia i māua, ia le sili lo outou manatu i le mea ua tusia, ina ne i ai so outou e fefete le loto ona o le tasi, ae faasiasia i le isi. Auā o ai ea na te faaeseina oe? Se a foi se mea ua ia te oe e le i foaina atu? Ae afai na foaina atu ia te oe, se a le mea ua e mitamita ai, peiseai e le i foaina atu lava? Ua maoona nei outou, ua tamaoaiga nei, ua avea outou ma tupu, ae le o i ai matou. A ni tupu outou, po ua lelei lava lea ia te au, ina ia avea foi matou ma tupu faatasi ma outou. Auā o lou manatu, ua tuuina atu i matou le au aposetolo e le Atua ia mulimuli, pei o e ua tofia ia oti, auā ua avea i matou ma mataaga i le lalolagi, o agelu atoa ma tagata. O lo o valelea i matou ona o Keriso, a o outou o lo o atamamai iā Keriso. O lo o vaivai i matou, a ua malolosi outou. Ua mamalu outou, a ua faale-taualoaina i matou. Ua oo mai i lenei lava ituaso, ua matou fia aai ma fia inu, ma ua le lavalavā, ma taufaituiina, ma maumausolo. O lo o tautigā i matou o galulue i o matou lava lima, o lo o agateleina i matou, matou te upu lelei atu. Matou, matou te onosai. O lo o faifaia i matou, matou te aioi atu. Ua matou pei o otaota o le lalolagi, o le punefu foi o mea uma, ua oo mai lava i ona pō nei. So with regards to our text today, you can see that in the even in the sermon title, we can see the that by reading this text, we can see that the what Paul is trying to convey is the humiliation that he has suffered and did suffer for the message of the gospel of Jesus Christ. And I just want us to go through this text to understand what Paul is trying to say to the, to the church in Corinth. Ina ia malamalama ai le tatou tusi lea na faitauina, e tolu lava ni manatu o te fia tilotilo ai i le taeao lenei. Ae o le manatu muamua e maua i le fuaiupu e ono, that the first part of our sermon we find in verse 6, that with regards to what Paul was experiencing, we see that the first part he conveys in verse 6 is, is the lesson from his life, the lesson from the life of the apostle, what he's trying to convey to the church in Corinth, what he's, as he's addressing the issue of division, this is what he's trying to ask them. And he says there at the beginning, Now these things, brethren, I have figuratively transferred to myself and Apollos for your sakes, that you may learn in us not to think beyond what is written. And his opening words for this morning's text, there's a lesson that the apostle wants us to read and identify in this part of the letter. I le amataga o le fuaiupu e ono, fai mai le upu a Paulo i le faaauauina o lana tusi, le ausoe, ua ou faatatauina ia mea ia te i māua ma Apolo ona o outou, ina ia aoaoina ai outou ia i māua. E i ai le lesona le manao ia le aposetolo Paulo ina ia aoaoina ai le ekalesia. A, e i ai le, e i ai le mea le manatu Paulo, ona la, o lo o i ai le feeseeseaiga, ae o lo o i ai le mea tāua o lo o taatia mai i, i le soifua o Paulo ma Apolo, ina ia aoaoina ai le ekalesia. That when he says there, now these things, brethren, I have figuratively transferred to myself and Apollos for your sakes, that you may learn in us. What were those things? We can easily trace back to chapter 3. In chapter 3, verse 5 to 8, we see that Paul says there that he was the one who planted and Apollos was the one who watered. We see also another example in verses 9 to 13, that when Paul says there that we are all builders, he says there in verse 10, according to the grace of God which was given to me, a wise master builder, I have laid the foundation and another builds on it. Remember, he was using these analogies, these figuratively, a figurative language to help convey a message. And now he's saying in chapter 4, I want you to understand these teachings or these learnings from me and Apollos. Another one we see in the beginning of chapter 4. Last week he says, we were servants of Christ. We are stewards of the mysteries of God. What is the lesson that he's trying to convey? He's trying to convey to the church at Corinth that we are only but servants, that we are only but co-workers of the Lord, that we are only but instruments that God is using, that we're builders, we're planters, but it's God who gives the increase. A tātou mafaufau i le upu na e wha mai, ina ia aʻoaʻoina outou a, wha mai, ina ia aʻoaʻoina outou ia i māua. O le a le aʻoaʻoga, manatua foi mataupu e tolu a, le iai wha mai, o aʻo le totō, a o Apollo le faasuasu, a o le Atua na te faatupu a. Wha mai la ia o le whaiupu na e 10 le mataupu e tolu, wha mai o aʻo o le au tūtufunga poto, na o tuu le faavae, o le tasi foi o loo ati ae. O le isi aʻoaʻoga le wha mai Paulo, po o le isi ata le na tātou vaavaai ai, e le ngata o galue whanua, a o le isi ata o le au galue kamuta, po le au galue faufale. Le isi vaega na iai le whaiupu muamua o le mataupu e 4, wha mai o i mātou o auauna tausi mea, o auauna o loo tausi upu lilo a le Atua. O le a le vaaiga le aumai e Paulo ina ia aʻoaʻoina ai le au ekalesia i Korinito. O i laua ma Apollo ua nā o ni auauna, O i laua ma Paulo ua nā o ni mea faigaluega. Mafai foi na apalai ia tātou i le taeao lenei, we can bring it close to home. And we can say, what is the lesson from Paul here? When he says, now these things I figuratively transferred to myself and Apollos. And he says there, so that you may learn in us not to think beyond what is written. The lesson that we can learn too is that we are only but instruments. We are all co-workers. We are all planters. We are all farmers. We are all builders in God's kingdom. And Paul is trying to convey that message. And he's saying there, look, I've used this language, I've used this example, I've used this analogy so that you can understand that we are but instruments of God in God's work. O i māua ma Apollo, ua nā o ni mea faigaluega. Lea la e whai mai ai Paulo le whaiupu e 6, ia aʻoaʻoina ai outou ia i māua. Wha mai la ia o Paulo, he says, I've given you these examples, I've given you this analogy so that you can learn the lesson from us. And he says that you may learn in us not to think beyond what is written. And what he's trying to convey here, he's saying, I want you to learn from us. Remember, he also says in 2 Corinthians 12:19 that these things are written for your edification. So he writes to this church so that they can be edified in the will and the perfect will of God. And he says here, it says that you may learn in us not to think beyond. The meaning of the word to think, to not think beyond is to don't go beyond what is written. Don't see beyond what is written. And what is written in Greek is grapho, and it actually points to the sacred Old Testament writings. So in other words, Paul is saying, don't evaluate, don't consider these men beyond the scriptures. That when we consider our ministers of Christ, when we consider the pastors, look to the word and evaluate them according to God's perfect will. He's saying, don't go beyond, don't look beyond what is written. I upu nā Paulo wha mai, whaiupu e 6 wha mai, ia aʻoaʻoina ai outou ia i māua, ia le sili lo outou manatu i le mea ua tusia. Le tele o taimi, tātou te vaavaai ai ma faamasinoina ai auauna a le Atua. I lo tatou vaai ma lo tatou manatu. Ae fai mai le upu a Paulo i le vaega lea, fai mai, Ia aoaoina outou ia i maua. O le a le aoaoga? O i tatou uma lava o mea faigaluega i le finagalo o le Atua. O i tatou o lo o galulue i le finagalo o le Atua. Ae fai mai Paulo, Ia le sili lo outou manatu i le mea ua tusia. O le isi ona uiga, aua ne i sili lo outou manatu ina ia faatatauina auauna a le Atua e tusa ma le Tusi Paia. A, o fea mea amata ai le tatou vaavaai i auauna a le Atua? O le upu tusia, o le upu a le Atua. A, don't pass judgment, he, Paul says, don't evaluate beyond what is written. And we read one of the encouragements that the author of Hebrews says in Hebrews 13, verse 7. He says about the ministers, about the shepherds of the flock, he says, Remember those who rule over you, who have spoken the word of God to you, whose faith follow, considering the outcome of their conduct. So that applies to how we must view the shepherds, how we must view the ministers of Christ. Another verse in Hebrews, in verse 17, obey those who rule over you and be submissive, for they watch out for your soul as those who must give account. Let them do so with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you. That even the scriptures tell us how we must have relation with the shepherds, how we must have relation with the leaders of our church. But like Paul is saying, don't go beyond what is written. Don't go beyond what the scripture says, how we must work with these men. Pei ona fai mai le upu a le Atua i le va o le taʻitaʻi ma le lafu mamoe. Fai mai le Eperu na e 13 fuaiupu e 7, Ia outou manatua o outou taʻitaʻi, o e folafola atu le afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaʻoaʻo i lo latou faatuatua, ma ia mafaufau i iuga o a latou amio. Pei o se faataitaiga lea i le feagai ai o le Ekalesia ma ona taʻitaʻi, a. Aua ne i, aua ne i sili atu le tatou vaai i le auauna a le Atua po o taʻitaʻi i lo le mea lea e fai mai ai le upu a le Atua. Amen? So he's saying this morning, for your sakes that you may learn in us not to think beyond what is written, that we are all instruments of God and working in God's kingdom. O i tatou uma o mea faigaluega o lo o galulue i le galuega a le Atua. A, o lo o faia le tofiga auauna a le Atua, o lo o faia foi lau tofi e galue i le finagalo o le Atua. Tau maua mai le malamalamaaga o le faitau lea. Fai mai laia o le fuaiupu e, o le faaiuga o le fuaiupu e ono. At the end of verse 6 it says, Now these things, brethren, I have figuratively transferred to myself and Apollos again. So he's given them these examples, and he says, For your sakes, that you may learn in us not to think beyond what is written. So he's again looking at the previous text. We've seen that it's in chapter 3. He's talking about being an example of workers, planters, builders. But then he says, Learn in us not to think beyond what is written, that none of you may be puffed up on behalf of one against another. Here, Paul identifies that there is an issue of pride. There's an issue of pride within this church. Fai mai le faaiuga o le fuaiupu e ono, fai mai le faitauina, fai mai, Ia le sili lo outou manatu i le mea ua tusia, ina ne i ai so outou e fefete le loto ona o le tasi, ae faasiasia i le isi. O lo o aumai e Paulo i le faitau lea, o lo o i ai le, e i ai le faaletonu lea e mafua ai le feeseeseaiga, ona o lo o i ai le loto faamaualuga. A. O lo o maua ai le loto lea, e lea la e mafua ai le feeseeseaiga. Ae fai mai Paulo, Vaai, aoaoina outou i le mea lea ou te fai atu ai, o i māua ma Apolo, ua nā o ni auauna tausimea. A. A ia aoaoina outou, aisea, ne i sili le manatu i le mea ua tusia, Ne i ai ia te outou, so outou le loto fefete. A, o le, o le manaia o le faa-Samoaina o le upu lea, na o le uiga tonu lava na o le upu, a, ua, ua, ua fefete le loto. O le, o le a le uiga o le fefete le loto? Ua fefete lava le loto ma le manatu o le tagata iā ia. A, ua, ua sili lava ona manatu, ua sili lava le vaavaai ifo o ia i le mea e manao i ai o ia. Pei la o le tulaga lena ua mafua ai le feeseeseaiga, ona ua sili le manatu o le tagata iate ia lava. That when we look at the Greek word for puffed up, it literally means to inflate or to blow up. And so what Paul is saying here is that the pride issue that he's addressing here is saying that none of you may be puffed up or none of you may inflate your own self with your own view of yourself. He's saying that none of you may inflate or be proud or to be arrogant according to your own thinking. And that's what was causing the division. That's why he's saying at the end of verse 6 that none of you may be puffed up. Learn from us. Learn from what we're saying to you. We are all instruments. We are all working in God's work so that none of you may be prideful, that none of you may be have an inflated view of yourself, that you would, on behalf of one, you would pit them against another. That's what was happening. So that pride, that the issue of the heart for the Corinth church was pride. That was causing, therefore, causing division. Because he was saying, as he says in, remember back in chapter 3, verse 21 and 22, he said, don't boast in men, don't boast in Apollos or Paul or Cephas. He says, remember, all things are yours. The benefits that we have from the teachings of these men, all are yours. But he dealt with the issue of pride. Lea la e mafua ai ona fai mai ia Paulo i le i lana tusi, fai mai, aua ne i ai se loto fefete, fai mai ne i sili le manatu i se mea i le mea ua tusia, ina ne i ai so outou e fefete le loto ona o le tasi, ae faasiasia i le isi. I le taeao lenei, le manatu muamua, ina ia iloa e tatou le lesona mai le aposetolo, o le manaoga o le aposetolo, ina ia iloa i tatou, o i tatou uma lava o e galulue, o i tatou uma lava, faatasi ai ma taitai o le Ekalesia, e i ai le vaai e vaai ai, ae aua ne i sili le tatou vaai auauna a le Atua i lo le mea lea ua aumai e le Afioga Paia a le Atua. Aemaise a tatou Samoa, e ka'u loa le faifeau, ola se maualuga o le mea e tuu ai le faifeau, ua le tusa ma le upu a le Atua, A ia tusa ma le upu a le Atua, lea e fai mai Paulo, aua ne i sili atu lo mea ua tusia. O le a la le vaaiga lena? Ia, e ave i ai le faaaloalo, e ave i ai le tatou alofa, a ia tatou iloa lelei. Fai mai Paulo, lou te manao ina ia faailoa atu ia te outou. Paul is trying to say, you know, take these lessons that we've given you so that you may not be puffed up, that you may not be prideful. And in saying that, we go into the second part, because the second part, he actually addresses the error of pride. And that's found in verse 7 and 8. I le fuaiupu la e 7 ma le 8, tatou te maua ai la le manatu lona lua o lenei taeao. Manatua, o le talanoa Paulo ina ia faamanino le tauleagaina ona o le talalelei. Lea la e faamanatu atu ia te i latou, vaai, o lesona ia, o mea ia tatau ona aoaoina ai outou ia te i maua. He's teaching them, he's saying, remember, these are the examples that I've given you. This is the analogy that I've given you. We are all workers, builders, planters in the work of God. But he goes on to verse 7 and 8, and he asks three questions in verse 7. Those three questions, rhetorical ones, where he responds at the same time. And he says there, for who makes you differ from another? And what do you have that you did not receive? Now, if you did indeed receive it, why do you boast as if you had not received it? What we see here is that Paul gives a strong rebuke in these two verses. He gives a strong rebuke by saying, for who makes you differ from another? What makes you think that you're better than someone else? He was addressing the pride, addressing the puffed upness of one's heart that was causing the division. And he says, What makes you better than the other person? The second question, What do you have that you did not receive? He's saying to the church in Corinth, Everything that you have, Corinth, everything that you have, church, was given to you. So none of it was yours to begin with. We would even consider that even the, the salvation message that they stand for, even salvation itself was given to them by grace, as we heard this morning, that we are, we are uh, undeserving of such grace. So even grace was given to us, even mercy was given to and shown to this church at Corinth. We see in that final question that we have there in verse 7 now, if you indeed receive, uh, now if you did indeed receive it, why do you boast as if you had not received it? This is um, Corinth. Uh, Paul was addressing the fact that they had created things for themselves. Ah, that he was, so he's saying to them, what makes you better than anyone else? Everything that you have was given to you anyway. And he's saying that you have boasted about things that you've got for yourself. So can you see the, the theme that's in those questions? That the, the, address, the issue of pride was selfishness. Ah. A tatou matamata i fesili na e tolu o loo tula'i mai i le fuaiupu e fitu, fai mai, O ai ea na te faaeseina oe? O le isi, o le isi vaaiga i le fesili lenā, e faapefea ona faasili e oe i lo le isi tagata? A. Faapefea ona e manatu ifo ua sili lou manatu i le manatu o le isi? Manatua le, o le, o le faalavelave lea e tupu i, i, i Korinito, o le feeseeseaiga. A. Lea la e fai mai Paulo, fai mai, O ai ea na te faaese, o ai ea na te faaeseina oe? A, le isi auala e mafai ona fesili ai le fesili lenā, faapefea ona e fai mai ua sili oe i lo le isi tagata? Fai mai le isi fesili lona lua, se a foi se mea ua ia te oe e le i foaina atu? Lea la ua i ai le manatu faamaualuga i le Ekalesia, ae le iloa e le Ekalesia, o mea uma o lo o ia te i latou, o mea ua avatu ia te i latou, a, e le i maua fua e i latou. E oo lava i le mau i le faaolataga, o le faaolataga na maua e ala i le alofa tunoa. Fai mai le fesili lona tolu i le fuaiupu e fitu, Ae a foi, ae afai e foaina atu ia te oe, se a le mea ua e mitamita ai, peiseai e le i foaina atu lava. O i o lo o i ai le manatu faamaualuga, le manatu loto fefete lea i ai, ua faapea ifo lava le Ekalesia i Korinito, ua fai lava e i latou ma ua maua lava e i latou i lo latou lava malosi. A e, a e maitau mai la le uiga ma le aano o le fuaiupu e fitu, ua i ai le loto faamaualuga, a, ua i ai le loto fefete, lea la e fai mai ai le fuaiupu e, a, le fuaiupu e ono. Ae galo iā Korinito, fai mai le Iakopo muamua fuaiupu e 17, fai mai o mea, meaalofa uma, o mea atoatoa ona lelei, e mai luga lava ia. That when we consider what Paul was addressing with regards to pride and selfishness and the puffed upness that he was addressing here at Corinth, we see here that they have probably forgotten a scripture like James 1:17. Every good gift is from above. They were starting to consider that they have done everything on their own. Therefore, the pride was getting in the way and was causing them to compare Paul against Apollos, against Cephas. And they were creating these factions. He then moves on to verse 8, and in verse 8, there's a tone of sarcasm here. There's a tone where he was saying, he was saying, You are already full. You are already rich. You have reigned as kings without us, and indeed I could wish you did reign, that we also might reign with you. Ah, and the fact that he's rebuking them of this, this pride and this selfishness, he was saying, well, well, you know everything already. Well, you're full, you know, you're satisfied. He was saying, you're rich, you, you know, you, you're in no need of anything else. You're reigning as kings already. It, he was almost, in a sarcastic way, in a tone of sarcasm, he's saying to them, well, if you, if you know everything already, well, what's the use of me? Ah, There was such an issue of pride. He was rebuking them in terms of their selfishness and their and being puffed up, that he was saying to them in verse 8, "You are full, you are already rich, you reigned as king without us." He was saying, "You don't even need us because you know everything already." Fai mai le fuaiupu na e 8, i le faaauauina pea o le sesē lea o le loto faamaualuga lea e talanoa atu ai Paulo. Fai mai, ua maona nei outou, ua tamaoaiga nei, ua avea outou ma tupu, ae le o i ai i matou. O le agaga lea e tusi ai e Paulo ia le fuaiupu e 8, pei o se agaga faatauemu, pei o le agaga faanale, ia, ngā la ua kou maua mea uma, ia, ngā ua kou iloa mea uma, ngā ua oo ia te outou le loto lena ua kou le magaomia matou, na le fai mai, ua tou nofo tupu, a o le i ai matou, ua tou maona, pei o le uiga o upu le fai atu ai Paulo, ua tou iloa mea uma, ae o le agaga, ki aamu Paulo i le loto le ia ia Korinito, pe faapea atu Paulo, vaai, o le sesē o le mea na ua agaʻi i ai le tou manatu, o le sesē o le loto fefete na ua ia te outou, vaai, ua maona outou, ia ua avea outou ma tupu, ia ua tou tamaoaiga. Fai mai, and he even goes further to say in verse 8, in his rebuke, he says, "Indeed, I could wish you did reign." He was saying, "Man, have you guys made it into glory already? Because if you're reigning as kings already, man, that means I should be reigning as a king too." He's mocking them almost. He's saying to them, "Man, if you've made it, then I should be there too. I should be reigning alongside you as well." That's how he's writing. So it's a different way that Paul is writing here. He's writing in a way that he's saying, "Well, if you've got everything, you don't need me anymore." And he's addressing the heart of pride, the heart of arrogance that was starting to seep through in the church. Pei o le agaga lea e tusi atu ai Paulo i le o le mafuaaga o lana faatauemu po o lana aamu, ona ua i ai le loto lea faapea Korinito ua latou iloa mea uma, Lea la ua fai mai, ia, e sili Paulo, le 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 e sili Apolo, le le e sili Kefa, Lea la fai mai Paulo, ia, ngā ua tou nofo tupu ae matou te le o i ai ia te outou. Ae la fai mai loa la i faaiuga o le fuaiupu e 8, fai mai, po ua lelei lava ia te au, ina ia avea foi matou ma tupu faatasi ma outou, la e fai mai Paulo, lona uiga la na ua tou taunuu i le lagi. Na uiga la na ua nofo tupu outou, e taulaga i ai ma matou i le nofoaiga, i le nofoaiga na, pei o le ae vaai ai i le agaga lea e maua e Paulo, o lo o faatauemu Paulo ona o le faigatā o le mea lea i ai le loto o le vaega lea. And we're actually going to see a text, and this is to the church in the book of Revelation. And we can just read this, because the Laodicean church, or the final church that Jesus talks to John about in the book of Revelation, we see a bit of this. We see the pride, we see the puffed upness, and we see the lukewarmness of this church that almost sounds like the Corinthian church. So se i tatou faitau mai le ekalesia lea i le faaaliga, o lo o i ai le ekalesia Laodicea, e maua ai la le agaga lea, le agaga lea o le manatu fefete, po o le loto fefete, po o le manatu faalotoloto lua i le finagalo o le Atua. So let us read, English please, verse 15 to 19. I know, ia. I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. So then, because you are lukewarm, and neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. Because you say, I am rich, I have become wealthy, and have need of nothing, and do not know that you are wretched, miserable, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me gold refined in the fire, that you may be rich, and white garments, that you may be clothed, that the shame of your nakedness may not be revealed, and anoint your eyes with eye salve, that you may see. As many as I love, I rebuke and chasten. Therefore, be zealous and repent. Can you hear that in that church? Very similar to what we're reading in the book of Corinth and Paul's rebuke to that church is what we see in the Laodicean church in the book of Revelation. Se i faitau mai faamolemole le tusi a Faaaliga ia lau galuega. E te lē maalili, e te lē vevela foi. Ou te loto ina ia e maalili pe vevela. O lenei, ua e faaleogalua, e te lē maalili, e te lē vevela foi. O le mea lea ou te luai atu ai ia te oe i lou gutu. Auā ua e fai mai, ou te se mauoa, ua faatamaoaigaina au, ou te lē mativa foi i se mea e tasi. A ua e le iloa o oe o le malaia, ma le pagatia, ma le mativa, ma le tauaso, ma le lē lavalava. Ou te fai atu ia te oe, ia e faatau atu ia te au le auro ua faamamaina i le afi, ina ia e tamaoaiga ai, ma ofu sisina ina ia e ofu ai, ina ne i iloa le mā o lou lē lavalava, ma le vaimata e nini a'i ou mata, ina ia e pupula ai. Ou te aoa'i atu ma sasa ia i latou uma ou te alofa i ai. O lenei, ia e vilivilita'i ma ia e salamo. A e faitau le tusi na i le, i le Ekalesia i Laotakaia, o i nā foi e te vaai ai, e, e i ai ona, e latalata tele le Ekalesia lea i le Ekalesia, i le mea lea e tupu i le Ekalesia i Korinito. A. Ae e mafai foi ona ou faapea atu i le taeao lenei Ekalesia, ia mataala ai foi tatou, a. Ne i ai se loto fefete i totonu o la tatou Ekalesia ma la tatou Faalapotopotoga. Ne i ai se tasi ne i manatu ifo, ua na iloa mea uma. Ia ua ou iloa, lea ua ou iloa, leai se mea manaomia ai le faifeau ma le Ekalesia, ua seki au. Ae siaki ifo le loto, a. Siaki ifo la tatou auaunaga. That the application for us is that the Laodicean church not only is for the time of the apostles, but is also for our time. That we must check within ourselves. Are we being prideful in the way that we approach God's work? How do we work with each other? How do we not be prideful, but how do we come together and work together as instruments of God's work? Praise the Lord. Ah. So something to think about. Yeah? Praise the Lord. The final part that I want to talk about today is found in the last few verses from 9 to 13. Now, this is where Paul goes into a vivid description of his humiliation. Ah, i le fuaiupu e 9 agai i le fuaiupu e 13, ma o le vaega foi lea e faaiuina ai le tatou lauga i le taeao lenei, ona e aumai ai se ata manino e Paulo i le tauleagaina o ia ona o le talalelei. He's now saying to the church, look, you know, learn from us. Take these lessons from us. The issue of pride that's in your heart, man, you know, if you're kings already, if you've made it already, let us know, because we want to be there too. But this is the reality for us. He then goes through verse 9 to 13 and gives a vivid explanation of the realities of the apostles. And there's four ways that he split this, because he gives it to us in verse 9, 10, 11 to 13, and then finally in the second half of 13, four ways that he experienced being humiliated for Christ. E whā ni vaaiga o lo au mai e Paulo i fuaiupu mulimuli ia, e tātou te vaai ai le tauleagaina o le apostolo ona o le talalelei. Vaega muamua, tātou te maua le fuaiupu e 9. Le fuaiupu e 9 fai mai, auā o lo'u manatu, ua tuuina atu i matou le au apostolo e le Atua ia mulimuli. Pei ua, pei o e, pei o e ua tofia ia oti, auā ua avea i matou ma mataaga i le lalolagi o agelu atoa ma tagata. In verse 9, we see the first way that the apostle is humiliated for Christ. And he says, "For I think that God has displayed us, the apostles, last, as men condemned to death. For we have been made a spectacle to the world, both to angels and to men." The meaning of the word spectacle comes from the Greek word comes from the Greek word theatron, and that's where we get our English word theatre. But back in the Roman days, in order for, once there's like a victorious battle that happens and the Roman generals would celebrate, and a way to celebrate their victory, they would have what's called the triumph. And the triumph would come through to the Colosseum, and it's a way that the Roman leaders would display their victory. And so the first crowd of people that would come through in this parade is the military might. So they'll march through. If you've seen North Korea's videos of them, that's how they would parade. It's something similar. They'll look at all of their weaponry, they'll march through, and all of the soldiers are marching through. The second part of the parade, though, is all of the winnings. So all of the plunder that they've been able to win from their battles, that was the second thing that was on display, and they'll march through the Colosseums and the stadiums. But then there was a third part, and the last part of the parade, these were all the prisoners of war. So all of them that were captured from their victory would be brought in finally and almost put on display to say, look, we won the victory, and these are the prisoners of war, and they will be marching as well, but marching in chains and marching in shame and marching in fear, because ultimately they will be banished to death. Paul is saying, God has displayed us last. He's saying that the apostles are exactly the same as the prisoners of war, that they are condemned to death. And Paul is saying this is an example of humiliation that we are willing to do so for Christ. And he says there in verse 9, God has displayed us, the apostles, last. What's the use of your division? God has put us last. He's put us as last men, as men condemned to death. We have been made a theatros. We have been made a spectacle. Paul isn't complaining here, but he's talking about the realities of his life. He's trying to say to these Corinthian church, why are you prideful? Why are you prideful of what you know about who God is? Why are you prideful of these men? We as apostles have been put as last men, condemned, and willingly. Paul is saying, I'm willing to die. I le faamatalaina lea ou te fia avatu i le taeao lenei, ona e fai lava sina nunumi o le gagana Samoa, ae se i onosai mai lava lau faalogo, ona o le manatu muamua, fai mai Paulo i le fuaiupu e 9, fai mai ua tuuina i matou le au aposetolo e le Atua ia mulimuli, pei o e ua tofia ia oti. I le, i le, I le, i le taimi o taua, a, manatua e, e le o toe i ai, e le tele ni taua i le vaitaimi nei, ae i aso ona po Roma, e i ai le taimi e faapea ona, a, a manumalo se au taua Roma, ia ona faa, ona faaalia lea o le manumalo o le autau i se, i se savali, a, po o se savali agai i totonu ina ia faaalia ai o i latou ua manumalo. O, o le uiga o le upu lea e fai mai Paulo, Ua tuuina atu i matou le au aposetolo e le Atua ia mulimuli. I le faagasologa o le, o le savali lea ina ia faaalia ai le manumalo o le autau, e muamua lava i luma le, le autau, a, e muamua lava i luma le faagasologa lea, le, le matautia o le autau a Roma. Sosoo mai laia o le isi vaega lona lua, o le vaega lona lua o, o mea na maua mai i le taua, a. O mea na maua mai i le taua, lea la e fai, lea la e fai ai loa la le tala a Paulo, o i matou, o e mulimuli. Aisea? O le vaega lona tolu o le faagasologa lea, muamua le autau, lon, ia, ma lona malosiaga ma ana meatau, lona lua, mea uma lava na ma, maua mai i le taua, po o mea na maua mai ma le tamaoaiga na maua i le taua. A i le vaega mulimuli o le faagasologa lea, e mulimuli mai i tua o tagata o e ua avea faatagata o taua mai le taua, a. O tagata la ia ua avea faatagata o taua, o tagata o le a feoti Aisea, ia ona o le o tagata ia ua avea ma tagata e faasagatau i le Malo o Roma. Fai mai la Paulo, o i matou le au aposetolo, ua tuuina atu i matou e le Atua ia mulimuli. Ua faatusa e Paulo le au aposetolo e pei o tagata ua avea faatagatautaua e sauni ina ia oti. Le mafuaaga la na po o le faamatalaina lena o le upu lena, fai mai Paulo, ua tuuina atu i matou le au aposetolo e le Atua ia mulimuli, pei o e ua tofia ia oti. O le tala lea e fai atu ia Paulo i le Ekalesia Korinito, e le aoga le loto fefete, e le aoga le loto faamaualuga, ae o le faataitaiga lea ou te avatu, o i matou o le aposetolo, fai mai o i matou o e pei ua tofia ia oti. O le tauleagaina muamua lena o lo o aumaia e Paulo i le fuaiupu e 9, o i matou e pei o e ua tofia ia oti. The second humiliation that we see as an example, oh, actually, I just wanted to finish there, finish that thought on 2 Corinthians chapter 4, verse 8 to 11. 2 Corinthians chapter 4, verse 8 to 11, Paul re-emphasizes this to the brethren at Corinth. We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed, always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus Christ, that the life of Jesus also may be manifested in our body. For we who live are always delivered to death for Jesus' sake, that the life of Jesus also may be manifested in our mortal flesh. What a heart, ah. What a sold out for Christ that Paul would say, for we who live are always delivered to death for Jesus' sake. He's saying, I'm willing to be the one that's marching as a condemned man for the sake of Christ. E fai mai ai le fuaiupu 11 o le 2 Korinito mataupu e 4, Auā a o i matou nei o lo o ola, ua tuuina atu pea lava i le oti ona o Iesu, ina ia faaalia foi le soifua o Iesu i o matou tino augavale. Pei o le tusi lena e faamaonia ai le loto lava o le tagata lenei o Paulo ina ia oti. A lea la ua tatou iloa foi, na iu lava lona ola ona o le suafa o Iesu. A that Paul did die. He eventually died died as a martyr for the name of Jesus Christ. In verse 10, we see a second way that Paul was humiliated, and it says there, and he asks it, or he actually says some contrasting statements. I le fuaiupu na 10 tātou te maua ai, le tauleagaina lona lua, o le tauvaleina lea a. Fai mai e fai ma mataaga, ae lona lua fai mai e tauvaleina Paulo. Na e fai mai ai le fuaiupu na 10, o loo valelea i matou ona o Keriso, a outou o loo atamamai iā Keriso. O loo vaivai i matou, a ua malolosi outou. Ua mamalu outou, a ua faale taualoaina i matou. In verse 10 we see a second way that Paul is humiliated, and that not only are they a spectacle, not only is he willing to be condemned to death for the name of Christ, he's saying that he's willing to be a fool. That Paul contrasts the pride of Corinth and the reality of their experience as God's ministers. When we look at verse 10, he also again has a tone of sarcasm here. He says in verse 10, "We are fools for Christ, but you are wise in Christ. We are weak, but you are strong. You are distinguished, but we are dishonored." If you look at that list, it's contrasting God's standard for the apostles and the realities that they were going through, that they were weak, they were dishonored, they were fools for Christ. But what was Corinth after? They were after the world standard. They were after the wisdom, the strength, and the distinguishment, or the fame. And Paul is saying, we are humiliated for Christ day in and day out. We are gladly made fools. We are gladly weakened because of the persecution. We will be gladly dishonored because of Christ's name. But the contrast was Corinth's expectation of men, was Corinth's philosophy, was Corinth's worldly view, the strength, the fame, and the wisdom. As we read in 2 Corinthians chapter 12, i le 2 Korinito a lona mataupu e 12, this is where Paul says in verse 10, therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. There Paul is saying, when I am weak, because of the suffering and the persecution, I am made strong because of Christ. I le manatu lona lua na e fai mai a, e ta'uvaleina, fai mai le fuaiupu na e 10, fai mai o loo valelea i matou a outou o atamamai. Fai mai o loo vaivai i matou a ua malolosi outou. Fai mai ua mamalu outou a ua faaletaualoaina i matou. Fai mai Paulo, e ta'uvaleaina i matou, e ta'uvaivai, e ta'uvaivai i matou, fai mai e faaletaualoa i matou. A outou, manatua le ia tagata le i Korinito, o loo saili latou i mea uma lava o le lalolagi. O le a? O le atamai, o le malosi, o le tautaua, a, po o le mamalu. Lea la e fai mai Paulo, a o i matou, matou te fiafia lava ina ia ta'uvaleaina i matou ona o le igoa o Keriso. Manatua foi le mataupu e lua, fai mai le mataupu e lua upu a Paulo, fai mai auā ua tonu lo'u manatu, ou te le iloa se tasi mea ia te outou, tau lava o Iesu Keriso, o ia lava na faasatauroina. Na ou i ai foi ia te outou ma le vaivai, ma le mata'u, ma le gatete tele, e le i sauni atu foi lau upu ma lau talaiga i upu malie o le poto o tagata, ae peitai o le faasino mai e le Agaga ma le mana. So le isi vaega lea na faaalia ai le tauleagaina o le aposetolo, o le le popole o Paulo ina ia tauvaleaina o ia ona o le talalelei. So those are two things that we can see in verse 9 and verse 10. That, Paul was saying the realities for us is that we are made a spectacle. We are, as men, condemned to death. And then he contrasts it in verse 10. We are fools, we are weak, we are dishonored, yet you are wise, you are strong, you are distinguished. The third one we see in verses 11 through to 13. And here Paul lists a very real response and retaliation to the gospel. And he lists it there, identifying these things with regards to the persecution that the apostle, as well as those on the missionary journey with him, and their experience. He says there in verse 11 to the beginning of 13, to the present hour. So he's writing this, and to the present hour. This is what we are experiencing, Corinth. You're going through a whole lot of division. You're doing all of this work and this worldliness and this carnal behavior. But this, to this very hour, this is what we face. He's saying, to the present hour, we both hunger and thirst. We are poorly clothed and beaten and homeless, and we labor working with our own hands. Being reviled, we bless. Being persecuted, we endure. Being defamed, we entreat. That the third part of his humiliation that he wants to bring across in our sermon today is that they will continue to suffer. If you think about those things like hunger and thirst, they would go through that, that they were poorly clothed, they were beaten, they were homeless, they were working with their own hands. Those are all the well-being components of a person. In order for us to have good well-being, we need nourishment, food, water, shelter. Paul is saying, we have none of that. We had hunger, we were thirsty, poorly clothed, beaten physically, we were homeless. We had to work with our own hands. When we look at that next list down, it says they were reviled. It means they were vilified, they were abused. When they were persecuted, they were mistreated, they were harassed, they were defamed, they were spoken evil of. Paul is saying this is what we are going through right now, that we would suffer for the gospel of Jesus Christ. A tatou mafaufau i le lisi lea e fai mai Paulo, fai mai e le gata e avea i latou ma mataaga, lua, e avea i latou ma e tauvaleaina ona o le suafa o Iesu, ae tolu, fai mai le fai, le lisi na e maua mai le fuaiupu 11 e oo 13, fai mai e sauaina i latou, a. Amuia tatou, na e le, e le i oo i tatou i le sauaina lea. E le i oo i tatou, ae fai mai ia upu a Paulo i le sauaina, fai mai, fai mai ua oo mai lenei lava ituaso, fuaiupu 11, ua matou fia ai, ua matou fia inu, ua le lavalava, ma taufaituiina, ma maumau solo. Ae manatu i vaega na o le soifuaga o le tagata, o vaega uma lava na e te manaomia ina ia e maua le ola soifua maloloina. Ae fai mai Paulo, ona o le talalelei, fai mai e leai e manaomia e matou le, le meaai, a, matou te fia ai, matou te fia inu, ua le lavalava, e oo lava i le ofu e ofu ai, e oo lava i se mea e nonofo ai, Fai mai e oo lava i o latou tino, fai mai na taufaituiina i latou. Fuaiupu 12, fai mai o lo o tautigā i matou o galulue i o matou lava lima, fai mai e aga teleina i matou, ae matou te upu lelei atu. O le, o le uiga o le upu lea aga teleina, fai mai e, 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 e faifai e tagata. A, o le isi uiga na o le upu o le aga teleina, fai mai e faifai e tagata, pe Pe lau e tagata lo latou faavalevalea ona o le tala lelei. Le isi upu na e aumai e le fuaiupu 12, fai mai, matou te, o lo o sauaina i matou, ae matou te onosai. A, le sauaina lea o le tino o le tagata, o lo o faapea ona sauaina le aposetolo. Lea e fai mai Paulo, leai ma se aoga o le tou feeseeseaiga. Aua o mea ia lea o lo o tutupu ia te i matou. Fai mai fuaiupu 13, le amataga, o lo o faifaia i matou, matou te ai oi atu. Fai mai le upu a le aposetolo a Peteru, Mataupu e 4, fuaiupu e 14, Afai e upuleagaina outou ona o le suafa o Keriso, amuia outou, auā o lo o tumau ia te outou le agaga mamalu o le Atua, O lo o faifaia o ia e i latou, a ua viia o outou. That when we think about the application for us, none of us will probably ever experience what these apostles had gone through. And prayerfully, I pray that if you are experiencing persecution and suffering for the gospel of Jesus Christ, that those things, you know, some of us may not have experienced it, but the question is, it's not a question of if, but a question of when that we will face the persecution, that you will suffer in different forms for the gospel and the name and the truth of Jesus Christ. But 1 Peter 4 encourages us this way. If you are reproached for the name of Jesus, of Christ, blessed are you, for the Spirit of glory and of God rests upon you. On their part, he is blasphemed, but on your part, he is glorified. If you look further down at verse 16, it says, Yet if anyone suffers as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God in this matter. And that's what Paul was doing. He was glorifying God. He was saying to these saints at Corinth, Brethren, learn from us. Learn these lessons from us. Don't be puffed up. Don't be prideful and, you know, segment and create factions. But this is the reality for us, that we would be made a spectacle, be condemned. We would be fools for Christ. We are fools for Christ, Paul says. That we would suffer. That's that list that he takes us through in verse 11 through to 13a. But then in the final and the fourth part, we see here, he uses strong words in the final section. 13b, we have been made as the filth of the world, the offscouring of all things until now. The fourth way that Paul explains that he has been made humiliated for Christ He uses the word filth. And the word filth is to is another another English word for filth is the refuse, or to describe despicable men. The offscouring, another word for offscouring is the scum of the earth. Paul is saying this is the reality for us. That we have been made as the filth, the refuse of the world, that we have been made scum, the offscouring of all things until now. This was the reality for the apostles. Fai mai le faamatalaina e Paulo o i latou, muamua, fai mai le fuaiupu na e 13, fai mai ua matou pei o otaota o le lalolagi. Fai mai ua pei i matou o le punefu foi o mea uma, ua oo mai lava i ona pō nei. O le vaaiga lea na vaai ai le lalolagi i le au aposetolo. E le i vaai le lalolagi o auauna a le Atua o maualuga le vaai. Fai mai ia Paulo, o le vaai a le lalolagi i le au aposetolo, e pei o le otaota o le lalolagi. A tau le upu na otaota e pei, e pei o se upu māmā i le manatu. Ae o le otaota o le lalolagi, o, o le lapisi o le lalolagi. O le faatusa lena faatusa i ai le au aposetolo. Fai mai e pei o le punefu o mea uma. Vaai le maulalo lea fai mai i Paulo, na e manatu outou ua malolosi outou, faatauoloaina outou, tamaoaiga outou, ae lea ou te fai atu, o i matou, o le otaota o le lalolagi. E faapea le vaai a le lalolagi ia te i matou, o i matou, o le punefu o le lalolagi. That Paul is saying to the Corinthian believers, you're rich, you reign as kings, you know, you're strong, but us, we're the filth of the world. We're counted as the scum of the world, the offscouring of the world, but yet willing. That when we look at 1 Timothy as our final text for today, 1 Timothy chapter 4 verse 10, and I imagine this is where Paul fully hung on to. He says here to Timothy, "For to this end we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those who believe." This is what Paul hung on to, that he will be, he didn't mind being counted filth of the world. He didn't mind being the scum of the world for the name of Jesus Christ. But he says, as he says in Timothy, "Because to this end I both labor and suffer, because I trust in the living God." That's why Paul didn't mind being called scum of the earth. He ended up dying for the cause. Fai mai le muamua Timoteo na mataupu e 4 fuaiupu 10, pei o le mafuaaga na loto tele ai le tagata lenei o Paulo a. Na le la ua tatou iloa, na avea i matou ma mataaga o le lalolagi, o i matou ua tauvaleina, o i matou na sauaina, e oo lava o i matou o otaota, a o manatu na le lalolagi i auauna a le Atua. Ae fai mai upu a Paulo i le muamua Timoteo mataupu e 4, auā o le mea lava lea tatou te galulue ai, ua upu leagaina mai ai foi i tatou, auā tatou te faamoemoe i le Atua soifua. A le malosiaga lena a Paulo, a. O le malosiaga o Paulo, o lona faamoemoe atoa i le Atua soifua. Brothers and sisters, that's our text for today. Now we covered a bit today, but it reminds us that as a believer, as one who will stand for the truth, as one who would stand amongst the non-truth, you will expect a reality like Paul, that you will be made a spectacle, that you too will be counted as a fool, that you too would suffer, that you too would be considered refuse or scum of the world because you stand for truth. But like Paul too in Timothy, trust in the Lord. O le tatou faamoemoe, o loo i le Atua lea. Ia faamanuia tele le Atua i le tatou aiga i lenei taeao. Malo lava le onosai a. Malo foi le faalogologo. Ia faamanuia tele le Atua i lau faalogologo i lenei taeao. Ona o Iesu, Amene. Tatou tulai mai, faaloa ou ao, ia e faauina i tatou i le tatalo. Let us pray. Father, we again come before you and are thankful for the truth of your word. We're thankful, Lord, that as Paul vividly reminds us of the realities of the believer, the realities of the ministers of Christ, those who will serve and steward the word, Lord, that we would be spectacles, be made spectacles of this world. We would be counted as fools, that we would suffer, Lord, that we would be counted as scum of the world, filth of the world, because of standing for your name. But Lord, help us. Help us in those circumstances where we are faced with the retaliation and where we are faced of that experience. Help us as brethren, as a church, to stand for the truth and to trust in you. We pray these things, dear Lord, in Jesus' name. Amen. Ia, faamanuia tele le Atua, tuuina atu i lana auauna, faauiina le tatou sauniga i lenei taeao, ona o Iesu. Amen.